Ovo je treći dan mog putešestvija. Ostao sam ovdje, jučer sam došao ovdje u Grčku i ostao sam zato što sam htio da malo sredim stvari, sredim misli da misli o putu i sve, jer nisam praktično 10-15 dana prije puta mi je bila frka za vize, tako da nisam mogao da dobijem neke vize, pa sam na kraju sve okrenulo dobro, pa sam uspio dobiti vize. Bilo je malo sve stresno, da li ću uopšte otići na ovaj put, tako da sam ostao ovdje lijepi smještaj pored mora da odgovorim na mnogobrojna poruke, želje i pozdrave. Pokušavam svako nadugim koliko to iziskuje vremena. Sad ja ne znam jel ću ovo ići na YouTube ili neće, ovo da kažem like ili subscribe ili nešto. Ne radim ovo zbog para, radim zbog čefa, a volio da podijelim ovo sa vama. Uglavnom, eto, pogledajte još malo, bit ćemo u kontaktu. Imam problem sa satelitskim messenger koji sam kupio, da ne daj Bože na varijantu. I poslao sam ga u Grčku, u Atenu, kod prijatelja koji su članovi BMW kluba Grčka. Dolazio je jučer, međutim nikoga nije bilo u klubu, pa se on vratio, pa je sad problem. Da li će stići, ako ne, onda bi kao došao u ponedjeljak, a meni je to već kasnije, jer ja hoću sutra navečer da se ukrca na brod koji vodi do ostrva Kos. To je vrlo blizu Turske, pa sa tog ostrva ću uzeti. Kratka je tura do Bodruma. To je plan. Sad vidjet ćemo šta se dešava sa tim satelitskim komunikacijama. Da li ostavim da čekam do ponedjeljka ili da idem pa da mi ga on pošalje, to još nisam odlučio. Uglavnom, evo, da se upoznamo. Crna čuj. Putuje za Japan. Crna čuj, putuje za Japan. Hvala vam, vidimo se.